Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je démonte un radiateur de chez Honeywell, à savoir que je l'ai depuis 3 ans, j'en suis super satisfait, il chauffe super bien. Le souci c'est que je pense qu'il y a beaucoup de poussière dedans, donc il se met en défaut à l'allumage, donc il va chauffer pendant 15-20 secondes et puis il va se mettre en off comme s'il avait atteint la température que je demande. Donc pour rappel, j'imagine si vous êtes sur cette vidéo c'est que vous avez ce genre de modèle. Donc je l'allume ici, il fait 18 degrés dans la pièce et je vais demander à ce qu'il me donne une température admettons de 25 degrés. Donc il va chauffer un certain temps et puis il va se couper comme si la température était atteinte. Et voilà, je suis arrivé à 19 degrés, c'est déjà coupé. À savoir qu'il aurait pris soi-disant 1 degré aussi en 10-15 secondes, ce qui est juste impossible vu le volume de la pièce. Donc clairement pour moi il y a un problème. Donc je l'éteins et je vais procéder au démontage. Alors pour le démontage c'est assez compliqué, surtout compliqué dans le sens où Honeywell a mis des vis Torx avec des petites tiges. Donc ce qu'il vous faudra c'est des embouts Torx, dans ce cas-ci un T15 avec un petit trou. Sinon, ça ne sert même pas d'essayer de le démonter. Donc voilà, ça c'est assez complexe encore une fois de trouver ce type d'embout que j'ai trouvé. Je vous mets tous les liens en description de toute façon. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.